Jangan asal masukin, bahan ini bisa bikin mesin cuci kamu rusak. Yang pertama, garam. Walau garam bisa menghilangkan noda, penggunaan berlebihan bisa menyebabkan korosi dan kerusakan pada mesin cuci. Dua, pemutih berbahan klorin bisa merusak karet dan plastik pada mesin cuci. Yang ketiga, cuka dapur. Ganti dengan cuka putih, masukkan pada tempat softener atau encerkan sebelum digunakan. Buat kalian yang masih sering gunakan citron untuk bersihin noda, lebih baik treatmentnya digunakan sebelum mencuci. Bilas pakaian hingga bersih atau tambahkan baking soda sebelum masuk ke mesin cuci. Lakukan pembersihan mesin cuci secara rutin dengan produk yang aman.